A bhliain seo chaite nó a bhliain seo caite cin canna a ceart. Tá cúisina éagsúla leis a bhí thuiscin seo. Ar dús sé an bhliain seo caite I leag an ceart gan séimhú. Bíú sin mar tá, bíonn séimhú agin sa struachtar a bhliain seo thugainn, agus beidir go bainte sin leis a bhí thuiscin seo. Cúis eile leis a bhí thuiscin na go gapan daoine beidir gur cheartaí fa séimhúchar ar chaite a néon ácail bhliain, de haimh gur animacail bonint gnéis sin. Gan thola bháid scéil lei seo ní mar sin atá. Aidíart aisnéise atá snácail caite sa chéis seo ní aidíart attribúideach. Le aidíart attribúideach bíonn nasc díra idir an aidíart agus a tainimeacail. Agus te an aidíart díra a néon animacail i gcónaí. Leanú bag, cahar glára chuirgás. Le aidíart aisnéise is minic a bhíonn muidir breth ar bhríthar le nasca dhéanú idir an aidíart agus a tainimeacail. Leanú a taibag nó cahar atá glára chuirgás. Na dhééis na lig, tá réanaí eile a chainte ar Gaeilge. An áit a bhliain seo caite, na deochaí an éirí réit, nó an áit a teachtain seo caite, níor bheiste a teachtain seo ceart nó a teachtain seo Jimmy Haran réit. Cibí rud a dhéanamh nó déanamh, bí chuirma gan seo chaite réit.